Үтүө киһинэн, мин аатым Неустроева Ирина Николаевна. Хаҥа поликлиникаҕа үлэлии киирбиппит аҕыйах ый буолла. Хаҥа үлэһиппин диэххэ сөп. Хайыҥҥаттан үлэлиибин. Биһиги нэһилиэнньэни маннык вживую уонна дистанционно эмиэ принимайдыбыт. Госуслуганан записьтаналлар, телефон нөҥүө записьтаналлар, колл-центрга сүүс сүүрбэккэ нүөмэргэ сөп. Күҥҥэ биһи былааммытыгар 200 чэкэ диэн сөп. Аны сүүстэн тахха олох тох күннэргэ 200 чэкэли киһи буолар. Аха, тохтолоох күн айаннык киһи дьону принимайдыы олоробут. Условия олоҕо үчүгэй, барыта хаҥатык, барыта хаҥа оборудование, барыта хаҥа компьютер. Доруобуйа харыстабылын чэрчитинэн тутуллубут балыыһа олус үчүгэй. Кылаас, киэҥ, элбэх киһи батара холобура анарааҥҥы балыыһалара дьону принимайдырга аһаа барыбытыгар тус-туспа окно, барыбытыгар тус-туспа компьютер. Билигин 5 киһи үлэлиир, 5 регистратор бар. Колл-центр бар. Россиябыт президенигэр, Саха сирин Ил Дарханыгар маннык удобнай үлэлииргэ табыгастаах балыыһа тутуллубутугар махталбытын тиэрдэбит. Здравствуйте, меня зовут Малышева Лиана Баировна, я являюсь врачом Таттинской центральной районной больницы, работаю офтальмологом с 2010 года. С открытием нашей новой поликлиники мы осмотрели уже около 200 человек на нашем новом оборудовании. Это у нас рефрактометр, пневмотонометр и щелевая лампа. Поток большой людей идет. Благодаря реализации проекта Владимира Владимировича Путина у нас появилась возможность осматривать пациентов на современном оборудовании, за что мы очень благодарны ему. Үтүө күнүнэн мин аатым Комиссарова Алена Васильевна диэммин. Тааттатааҕы балыыһаттан целевой ыламмын икки сыллаах ординатураны бүтэрэн кэлбитим лор хайысхатынан. Бу сылтан август ыйыттан балыыһаҕа үлэлии кэлбитим. Саҥа балыыһабытыгар ноябрь бүтүүтэ киирбиппит. Саҥа оборудование бөҕөтө кэллэ. Саамай күүппүт аппарааппыт диэн лор комбайн диэн ысты Диксиан ысты Е500 диэн аппарат. Кини көмөтүнэн биһиги муруммутун, кулгаахпытын, айахпыт иһин барытын эндоскобунан көрөхпүтүн сөп. Саҥа аппарааппытыгар примерно 105 киһи көрдөрдө. Россиябыт президеныгар Владимир Владимирович Путиҥҥа бу саҥа поликлиникабыт киирбитинэн махтанабыт. Үтүө күнүнэн мин Петрова Эмма Анатольевна диэммин. Бэйэм харахпынан иккис группа инбэлииппин. Биһиэхэ бу Тааттабыт улууһугар саамай центрбытыгар бу доруобуйа харыстабылын чэрчитинэн саҥа поликлиника тутуллан биһиги олохтоохтор наһаа үөрэбит. Таатта улууһа барыта үөрэр. Биһиэхэ балыыһабыт наһаа ынырык кырасыабай, киһи эрэ сүргэтэ көтөҕүллэр, үлэһиттэр эмиэ бары наһаа сыһыаннара эмиэ наһаа үчүгэй. Барыларын ититик истиҥник эҕэрдэлиибит. Саҥа балыыһаны олох биһи үлэһиттэрбит, биһи быраастарбыт все заслужили. Уонна Путиҥҥа, президеммытыгар Владимир Владимирович итии истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Үтүө күнүнэн биһи бу Бурнашовтар дьиэ кэргэн кэлэн турабыт. Биһиэхэ бу наша поликлиника арыллыбыта Россия президенин указынан арыллыбыта үчүгэй баҕайы. Үчүгэй баҕайы ынырык сырдык, хас биирдии кабинеттара барыта сөббаатык билэтэн тураллар. Биһи бүгүн булаана лорга кэлэ сырыттыбыт. Лорга анаабыттара. Үчүгэй баатык киирэн түргэн баатык көрдөрдүбүт. Үчүгэй баайы хаҥа аппараакка көрдүлэр барытын. Диагнозпытын быһаара охсоннор, рентгеҥҥэ ыыта охсоннор. Аны рентгеммит плана урут атын иһингэ баар плана билигин уже бу балыһабытыгар бар. Ол иһин сразу рентгеҥҥэ бардыбыт, сразу көрдүлэр, сразу хааска түһэрэннэр лорбутугар ыыттылар, сразу көрөн бараннар бачай баатык быһаардылар. Онон махталбын тириэрдиэхпитин баҕарабыт, этэҥҥэ буолун.